Riswali rigiya sana. Buna natiga gokwana ritang'ani, neri ng'a obokurumi obo buna obo mbore Kenya eye, naende most county government obokurumi obo obokurumi mboro ororo. Mpaka abanto bakoenda to an extent whereby, batigire gokora egasi, egento bagokora na ogokuruma chibese, erinde bachie gotumeka chibesa echi ko bribe abanto babae chikura. So egento egetang'ani totegerere gokora intwe buna abasae, number one, nogokora what we call sensitization. Gosensitize abanto baito, tobakwanere abanto baito, tobatebi ng'a there is need yogochora omorai ota natakwebese. Egento ekere nkeri ng'a ki, omorai oyo nki agochi kogokorera, gose amarengo ane aria agokorera because besa teraegwe buna omonto ogoaka chikura ere agokonye obogima bwago. Chibesa chikoegwa chikwananwa mia mbiri, mia tano, elifu, elfu mbili. Echio onsi ogochi divide by inche na omo accountant onsi ogochi divide by emiaka ere etano gochi motwe is a negligible number ye chibesa akwa. So naki totagete totebie abanto baminto na abanto baito ng'aki ntochore abanto kulingana na ebesa bagotwara. Tiga tochore abanto kulingana na evision eye na ereria eye omonto oyo abwate, amarengo ya omonto naria abwate. So the first thing we do is sensitization of our people. Number two, we create awareness. We go to church, we go to functions, we create awareness. Ase abanto bamanye ng'a oborayi obuya tari ne chibesa, oborayi obuya na omonto. Nonye ebike togosoma ebitabu, abanto abariki mbaro ba ebitabu bagoteba ng'a leaders are born. And when leaders when a leader is born, ekero omorai aiboire koba omorai, okonyora ng'a ndaisi sana gokora oborai bwaye. Lakini leaders who are made, baria barosirie koba oborai, either chibesa chiamorosirie, gose abanto barorire bamosukumire, abe omorai okoba abwate enibo, enibo gete, omorai oyio okonyora ng'a tabwati enkoro eria ya oborai, tabwati egesu keria kiaye ime ya oborai. Okonyora mostly okonyora ebinto aba nabo bagocha batama, bagenda baebisa etown, batama baebisa baebisa isiko ya ya ward gose isiko ya ecounty gose isiko ya ense, batari gokora egasi because amanyete ng'a ekerogo ekagorete, ekerogo tari akorete ki? Tari ekerogo eke akorete akorere abanto egasi, akegora ekerogo agorete. So tama ochia gocha engaki ende, eria yabere ang'e na ekura iga, naro obae chibesa, abanto naende bamocho bamochore. So we need to create awareness gochia ase abanto baito, to create to sensitize abanto baito bamanye obuya bogochora abarai baria batari kobaa chibesa gwakera omorai oria obwate evision, naende omorai oria oria otagete gokora kobakorera amaya, keria ki bamotomire.